uqcif mae nar pi lafkhoer ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar nar lawq ngar bawhof jawr ngae, ngaq nae saq-eu lawq. Ngar nar danrtav baenae pawha ni jawrkeuv-aer lawq. Nar paw aqduimaf pawha jawr ngae nar, sanqbof taqnar maqya jawr-aq. Aqjeq mirnae nar, ngaq dav maqbi jawr-aer lawq, taqjawr-aer laer nya. Tiqjeq gardanr maqcoeq-a laer, ngaq nae yar mrler ma laer ngae teu sheuq mrler-a lawq. Aernar, gardeuv baenae pawha jawr jir ngae, ngaq dov nae gar yaerdawq kawqluf baenae jawrle-eu lawq nar, gardeuv baenae pawhof tawq le. Aernar ngaq garkawv nar, yawduir ma-aer saq-eu tiqjeq pyeuf nya. Aqjeq mirnae nar, jawrduq jawryar khawf ni par lawq. Nar, sanqbof jawrduq khawf ni par mirnae, yawduir ma saq nya. Aernar ngar sanqbof jawr ngae, ngaq nae saq-eu tiqjeq nar ngar taq sanqbof maqgui nya lawq, pawhof keuvni. Aqjeq mirnae ngar nar ngar sanqbof maqya jawr mir lawr, yar ngae tae yarsaq laer can mirnae. Nar ngar sanqbof maqgui nya mirnae, aqcawq ngamaf-euq ngaq nae tiqpov lof jawr deuq khawf ni, aqcawq laer bae daq lar lawq, sanqbof maqgui nya nga lar ngeur jeq. Nar ngar saqdawr nya lawq, taq sanqbof maqgui nya mirnae lawq. Aernar ngar tiqnan ngar tiqjeqpaq lar nar nae, aqma mirnae sir jawrgar jaghaq purlaf, tov purlaf, yur laf-aer lawq nar, bidov ngae saqlor arjeq yaq-euq nanr tsov tiq ghaq lawq, loq lafkhoer jawr nae sanqbof maqgui jawr-a. Nar ngar sanqbof par dmq dawr baf nae keuv maqmawr haw lawq nga, daefle ngae maqmawr haw-a. Nar ngar ir nae laer cuqhoe cuqhoe haw-ir. Or, arnavni-euq, arnavni hawmuiq-a le laer-euq, aqcawq hawmuiq muiq khawf ni maqmuiq ni, sanqbof par dmq par nae gui jawr nga laer teu-a laer-eu. Aernar ngar tiq ghaq jawr ngae nar, tiq ghaq jawr ngae nar, pirli-anr deuq lawq, Jarlif tiq hmq bifnaeq laf. Jarlif khoer nar, taq sanqbof maqanr lawq nar, paqlav sanqbof maqanr. Nar ngar sanqbof gui nya mawf mirnae, ghoer baenae Jarlif par dmq baenae gui-eu. Nar ngar yawqnan navluf gui-eu lawq ngar, maqgui nya mawf ni-euq tov lof-aer gui ma. Aernar ngar Jarlif gui baqdanae taq sanqbof gui nya lar-eu lawq. Ngar zanqler paq ghae tiqjeq nar, tiq ghaq ni maqmaeq gar aqdui lof gui nya maqsiq laer ngar, nymr keuvni yawqha zanqler nya lawq. Aqjeq mirnae nar, Jarlif lafkhoer nar, gui-eu sanqbof dawqni yawsaq-a lawq, khoer-aq, lavsav saq tov-aer lawq, sanqpaq-anr baenae zmq-eu dawq tov-aer nmr mirnae, sanqbof gui-eu teunav nar maqnya nar teunav nar maqgui nya lawq. Aernar ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq, Jarlif teu gui-eu baqdanae taq sanqbof khawf ni gui nya lar mirnae, hawr nae nar Miqyaer khawf ni parsiq nya lar-awr nae, guiqlanq khawf ni parsar nya lar, parsar nya lar mirnae lawq. Nar ngar yawqha navluf ghaq bimawf nya lawq. Gardzaq gar hawlov lar ngae lawq, ba Miqyaer baenae bi oe mawf nya. Aqjeq mirnae nar, Maqtaeq, Lurkaf deuvma 1 deuv yaq 37 baenae aertaq ngae lawq. Miqyaer mawrnya-eu tiqjeq maqjav laer, nar ngar Jarlif baenae ghoe nae, yawqha navluf ghaq bimawf mya. Gardzaq gar hawlov le ngae, Miqyaer baenae ghoe-awr Miqyaer baenae